Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıldız modeli supla anlatımını yapacağım. Birlikte hemen kısaca bilgileri vereceğim. Ben yine nako pırlanta kullanmayı tercih ettim. Nako pırlanta birçok örgüde kolaylıkla, rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ip ve yakışan bir ip her modele. Krem rengiyle yaptım. Şimdi size bir tık renk numarasını söyleyeyim. Biraz da kamera ışığından farklı görünebiliyor arkadaşlar. 6383 ip numaram. Tığ numaramda şöyle göstereceğim. Özellikle tığ numarasını sizlere söylemek istiyorum. Büyük bir bu model çok sayıları ideal bir boyutta oldu. Tam bir supla. Daha önce de çekmişliğim var. Suplalarda bir tık daha küçük düşebildi. Çünkü tığ numarası çok önemli. 3 milim tığ kullanırsanız daha büyük suplalar elde edebilirsiniz. Küçük tığ numaraları biraz daha küçük düşüyor suplalarda ve tüm örnek örgü modellerinde. O yüzden 3 milim tığla örmenizi tavsiye ediyorum size. İp olarak da dediğim gibi ben bu şekilde nako pırlantayı yakıştırdığım için her türlü örgü modelinde kullanıyorum. Sizler de makrome soft ipleriyle daha kalın büyük bir supla istiyorsanız kalın iplerle ya da polyester içerikli supla ipleri var yakınınızdaki tuhafiyelerden. Bunları kolaylıkla ulaşabileceğiniz ip türleri. Örneğin Alize Cotton Gold'la da 2 kat yaparak biraz ince yapısı olduğu için 2 kat da yaparak o ipi de tercih edebilirsiniz. Çünkü bu ip modelleri bu ip markalarında tüylenme ve gayet dayanıklı bir yapıya içeriğe sahip oldukları için gayet güzel ve şık görüntüsü oluyor örgülerde de. Hemen şöyle ipimi alıyorum ve hemen hızlıca suplamızı örmeye başlayalım. Şöyle sihirli bir halka. Öncelikle 1, 2, 3, 4 zincir çekerek bu sihirli halka içerisine 3 seferde çıktığım trabzanlarımı yapıyorum. Arada bir zincir çektim. Bakın ilmeğimi bir kere doluyorum ama 3 seferde çıkıyorum. Normal ördüğümüz ikili trabzan gibi ilmeğimi bir sefer başına alıyorum. Ama 3 seferde. Bakın önce bir tane, sonra 2 tane, sonra tekrar 2 tane çıkıyorum. Bunun sebebi de siz ikili trabzanla da yapabilirsiniz. Kalın supla ipleriyle örecekseniz ama ben de kopırlantayla ördüğüm için de bir tık daha büyük ve direkli olsun istedim. O yüzden de bu şekilde trabzanlarımı tercih ettim. Aralarda bir tane zincir ve sihirli halkamızın içerisine 12 adet kutucuk yapacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz sonuna kadar. Arada bir zincir, 1 2 3 seferde çıktığım üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Ama ilmeğimin başını bir kez tığ alıyorum ipimi. Bu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12 adet kutucuğumuz olacak. 10 11 ve sonuncusuna bir zincir çekip başta çektiğim 4 zincirde 3. zincir tepesine içerisine sabitliyorum kaydırma ile. Arkadaki ipimizi de sıkarak orta kısmını tamamlıyoruz. Ona bir düğüm atalım. Sonrasında 3 zincir çektim. Hemen şu boşluğa baştaki 3 zincirleri de arkadaşlar trabzan olarak sayıyorum ben. Onları sayalım. 2 tane yaptım. Bir tane de bu tepelere yapacağım. Tam tepeye de denk gelmiyor. Trabzan içerisine, ilmek içerisine 2 adet tam bu bir zincir çekerek oluşturduğumuz bu boşluklara 2 adet trabzan, yine 3 seferde çıkıyoruz. Bir adet de yine burada trabzanların tepelerine denk gelecek yerlere yapıyoruz. Bu şekilde 36 tane trabzanımız olacak. Sonuna kadar örelim. Sonrasında 3. sıraya geçiş yapacağız. Evet arkadaşlar, sonuna geldim.
Sondaki kutucuğa da 2 adet trabzanımı yapıp birleştireceğim. Sonrasında da üst sıraya geçeceğiz. Bu ilmeğim birazcık gevşek olduğu için tekrar burayı örmek istiyorum. Hemen şu 3 zincir çekmiştik, birleştirmelerimi şu ikinci yanında yaptığım trabzanın tepesine yaparak, bakın battığım yeri gösteriyorum size, kaydırma ile birleştiriyorum. Arkadaki ipimize de şöyle bir düğüm atarak orayı sabitleştirelim. 3 zincir çektim arkadaşlar. Hemen şu birleştirme yaptığım yere, yani alt sırada birleştirme yapmak için battığım ilmek içerisine yine trabzanımı yaparak başladım. 1 2 3 zincir çekiyorum bu aralarda. Arada bir bırakıyorum, diğerine yine 1 3 seferde çıktım trabzanlarımı. Şimdi hiç zincir çekmeden bir yanındakine de bir trabzan daha yapıyorum. Böyle 2 tane trabzandan oluşan direklerimiz oluyor. Aralara da bir bırakıp diğerine batarak yaptığımız bu boşluklar olacak. Bu boşlukların için 3 zincir çekiyoruz. 1 2 3 zincir çektim. Bir tane bırakıp diğer ilmeğimin içine yine 3 seferde çıktım trabzanlar. Tekrar hiç zincir çekmeden yanındakine atlamıyoruz. Yanındakine yine bir trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde 12 kutucuk olacak arkadaşlar. Sonuna kadar gelelim. Evet, yine sonuna geldim. Şöyle göstermek istiyorum. 3 zincir çektim. Hemen bir seferde çektiğim trabzanımı yaptım. Bir yanına yine direğimi oluşturmak için ikinci trabzanımı yapıyorum. 3 zincir çekiyorum ve bakın yine buradaki 3 zincir değil de tam bu trabzanın tepesine kaydırma ile birleştiriyorum arkadaşlar. Bu sırayı da tamamladık. Şimdi diğer bir sıraya geçeceğiz. Ördükçe zaten daha düzgün olacaktır, düzelecektir. 3. 4. sıramızda şimdi. Evet, 4. sıramız için arkadaşlar tekrar 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. Aynı birleştirme yaptığımız yere yine trabzanımı yapıyorum ve şimdi bu 3 zincir içerisine 3'er adet trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2 3. Şimdi bu 2 trabzan yaptığımız trabzanların da tepelerine batarak bir buraya bir de yanındakine yine trabzan yaparak devam ediyoruz. 3 tane bu boşluklara, 2 tane de diğer trabzan içlerine yapıyoruz arkadaşlar. 1 ve 2. 3 tane boşluk içerisine. Şimdi bu şekilde arttırmalarımız, suplamızı arttırarak sayılarını büyütmeye devam ediyoruz. Sonuna kadar gelelim. Herhangi bu sırada bir sayı eksiğimiz veya fazlamız olmayacak arkadaşlar. Sonuna kadar aynı sayılarla buraya kadar devam edip suplamızın 4. sırasını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızın da sonuna geldik. Ben de hızlıca kamera arkasında örüyorum sizler gibi. Son boşluğumuza da 3 adet el avuç terlemesi olduğu için kusura bakmayın, tığım cızırdıyor. 3 tane yaptım. Hemen burada yine birleştirmemizi size gösterdiğim gibi trabzan zincir yanındaki trabzan tepelerine birleştirerek kapatıyorum.
1 2 3 zincir çektim. Yine aynı birleştirme yaptığım yere trabzanımı yaptım. 1 2 3. Evet, şimdi yine trabzanımı yaptım. Burada da yine 3 zincirimizi çekiyoruz. 1 2 ve 3. Daha düzgün olsun. 1 2 3. Çok sıkı yapmayın bu zincirleri. Yine arada bir tane bırakıp diğerine aynı alt sıralarda ne yaptıysak bu şekilde ilerliyoruz. 1 2 3 zincir çektim. Yine bir boşluk atlayıp diğerine bu şekilde 2 tane trabzan yaparak direkler oluşturuyoruz. 1 2 3 zincir çektim. Bir tane atlıyorum. Yanına hemen tekrar bir trabzan. Yine sonuna kadar 12 boşluktu. Bu sırada da 20 tane boşluğumuzun olması lazım. Hemen sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Aynı şekilde örüyoruz. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yine sonuna geldim. Hemen sonda yine bir tane daha kutucuk oluşturacağız. Boşluk 3 zincir çektim. Bir tane atlıyoruz. Yanına da bir yine trabzanımızı yapıyoruz. 1 2 3 zincir çektim. Yine burada bakın hemen tepeye battığım yeri görüyorsunuz. Birleştirme yapıyorum. Bu şekilde de yine bu sırada kaç tane 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 adet trabzan kutucuğumuz oldu. Hemen tekrar 1 2 3 zincir çektim. Aynı yere birleştirme yaptığım yere, yani çok basit. Buradan gayet örnek yapımı, matematiği yani çok kolay. Tekrar bu boşluk içerisine üçer tane trabzan yaparak aynı alt sırada nasıl yaptıysak burada da aynı örerek devam ediyoruz. 2 tane bu direk başlarına, içlerine batıyoruz. Trabzan içlerine üçer tane de bu boşluklara trabzan yaparak sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım ve bir sonraki sıraya geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi bunu da tamamladık. Bu sıramızdan sonra yine birleştirmemi yaptım ben. 1 2 3 zincir çekiyorum. Aynı birleştirme yaptığım yere trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip 2 tane bırakıyorum bu kez arada ve yanındakine yine bir ikili trabzan daha. Bu sırada 4 zincir çekelim arkadaşlar. 3 zincir aklıma bir an öyle bir dalgınlıkla takıldı. Şöyle 2 sırada bu boşluklara 3 zincirle, diğer 2 sırada 4 zincirle, çünkü artık büyüterek devam ettiğimiz için hem de arada şimdi 2 kutucuk bırakacağız. O yüzden de suplamız bu şekilde 1 2 3 4 zincir çektim. 2 tane bırakıyoruz bu sırada arada ve yine aynı teknikle bir alt sıralarda nasıl yaptıysak bu köprücüklerimizi oluşturuyoruz. 1 2 üçüncüye batıyorum. 4 zincir
çekerek arkadaşlar. Bunu da sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sonraki sıramıza geçiş yapalım. 4 zincirle boşluklarımızı oluşturuyoruz ve arada 2 tane bırakıp diğerine batıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızın da yine sonuna geldim. Hemen 3 zincir çekiyorum. 1 2 ilmek bırakıp diğerine yine bu son köprücüğümü oluşturuyorum. Ve sonunda da 1 2 3 4 zincir çektim. Bu sayılara dikkat etmemiz lazım ki her seferinde denk gelsin. Burada da 25 adet bu boşluklardan olması lazım. Ben saydım 25 adet. Şimdi yine tekrar 1 2 3 zincir çektim ve aynı yere bir trabzan yaptım. Hemen bu 4 zincir içerisine 3 adet trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu boşluklarımız arttığı için arkadaşlar zaten otomatik olarak artırmalarımız da fazladan boşluklarımıza olmuş oluyor. Hemen tekrar yine aynı şekilde toplamda bu trabzanlarımız 124 adet olacak. Çift sayı olması gerekiyor. Üzerindeki bu kutucukların denk gelmesi için sonuna kadar böyle bir arttırma eksiltme yapmıyoruz. Aynı şekilde ilerleyelim. Sondan sadece bir tane, son bir tanesini 2 kez onu zaten sonuna geldiğimiz sayalım arkadaşlar. Siz anlayacaksınız ne demek istediğimi. Sonunda geldiğimi tam 124 adet trabzan elde etmiş olacağız. Buraya kadar gelelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın sonuna kadar geldim. Hep aralarda 3 batmıştım. Şu son olan boşluğun içerisine son kutucuğa 2 adet yapıyorum. 120 adet trabzan olması lazım arkadaşlar. O yüzden burada 2 tane yapalım ki sayılarımız denk gelsin. Hemen birleştirmemi yaptım. 1 2 3 zincir çekiyoruz ve kutucuklarımızı son olarak 1 2 3 sırada kutucuk yaptık. 4. sıraya geçtik. Son. Yine 2 trabzan yaptık. 4 zincir çekiyoruz. Yine 2 tane bırakıp diğerine, burada da aynı, hiçbir değişiklik yok. Bir alttaki kutucuk sırası gibi bu sırayı da tamamlayalım arkadaşlar. 1 2 adet boşluk ilmek atlayıp bu boşluğu oluşturuyoruz. Sonuna kadar yine bu şekilde devam edelim. Bakın yine aralarda 4 zincir çekerek sonuna kadar gelelim. Çok da sıkı zincirlerimizi çekmeyelim arkadaşlar. Elimizden geldiğince çok sıkı yapmayalım. Yani elimizi gevşek tutarsak bu şekilde gayet toplanmadan düzgün bir supla elde edebiliriz. O yüzden şimdi sırasıyla devam edelim. Bu köprücükleri, boşlukları oluşturarak sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızın da sonuna geldik. Yine bakın buradaki son 2 trabzanla yaptığım bu direk olan kısmını oluşturdum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Arada yine 2 tane ilmeğimiz denk geldi. Dediğim gibi 124 adet olacak. Çift sayı denk gelsin.
bir tanesini alt sırada 2 tane batmıştık burayı. Hepsine 3 batarken burada bir sayı eksik yaptık ki denk üstten burayı denk getirmek için 3 sayı 3 tane dolmuş olsaydık da burası 3 tane kalacaktı. O yüzden buraları eşitlemek için sayılara dikkat edelim. Evet, şimdi buradaki boşluklarımız bu sırada 31 tane olacak. Suplamızın yavaş yavaş bakın şekilleniyor. Büyütmeye devam ediyoruz. Şu boşluklar 30 adet olacak. 31 pardon, ben saydım. Sizin de 31 olması gerekiyor. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum. Aynı buradaki son sıradaki trabzan kısmını, yani şu kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Yine aynı 3 trabzan bu orta kısımlara, hiçbir değişiklik yok. Sadece değişiklik şu arkadaşlar, onu size belirtmek istiyorum. Bu sıradaki trabzan sayımız 150 adet olacak. Yani 20 toplamda 26 tane fazla arttırmış olacağız trabzanlarımızı. Şu kısımdan bahsediyorum. Burada 124 trabzandı. Şimdi 150 adet trabzanımız olmuş olacak. O yüzden bunun denk gelmesi için de bu aradaki şu boşluklara 3'er tane trabzan yaptığımız boşluklara şöyle ara ara, diyelim ki bir tane buradan bir tane buradan, toplamda da 5 tane boşluğa 2 batacağız arkadaşlar. Bunu unutmayın ki denk 150 tane trabzan elde etmiş olalım. Yoksa arttırmış oluruz. 155 olursa şu kısımlarımız yıldız, yani şuradaki motiflerimiz denk gelmez. O yüzden şimdi şöyle biraz örüyorum. Böyle aralıklarla 5 kutucuğa şu 3 tane yaptığımız kısmı 2 tane dolarak bu eşit sayıları eşitleyeceğiz. Yani üst modelini kurduğumuzda sıkıntı yaşamayalım. Bakın normalde şöyle 3 tane aralara doluyoruz. Şimdi ben bir tanesini burada yapmak istiyorum. 1 2 2 doldum. Hemen yana geçtim. Şimdi birkaç tane daha 3 yapalım. Kaldı geriye 4 tane. Daha boşluğumuza 2 dolacağız. Bunun hesabını yapalım arkadaşlar. Şöyle dağıtalım. Suplamızın kenarlarını zaten hiçbir komple ördüğümüzde hiçbir belirginliği olmayacak. Bu sayıları 150 adet olacak. Ara ara 5 tane boşluğa 2 batarak bu sırayı da tamamlayalım. Trabzanlarımızı sıra sonunda 150 adet olduğunda sayalım. 150 adet olduğundan emin olalım arkadaşlar. Sonraki sıraya geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Hemen burada da 3 trabzan yapıyorum. Toplamda 150 adet trabzanımız olacak. Bu sırada ki üstünde üzerinde yapacağımız kutucuklar denkleşsin diye, hem motiflerde aynı sayılarla ilerlersek doğru sayılarla eşit gelecek. Hemen birleştirmemi yapıyorum. Aralarda 2 battığım şu kutucuklara 150 sayıyı bulunca yeterli bizim için arkadaşlar. Şimdi 1 2 3 4 5 zincir çektim. Şu kenarındaki şu kutucuklara geçtik. 2 sıra olan kutucuklara. Burada bir tane, bakın arkadaşlar, şöyle şuraya batmak istiyorum. İlk etapta. Aradakini bir sayıyoruz burada başlangıçta. Bakın şu arada kalan bir ilmek sayıp 2 zincir çekiyorum. Aralarda da 2 zincir çekerek kutucuk oluşturuyoruz. Bir tane atlıyoruz. Diğerine yine aynı 3 seferde çıktığımız trabzanlarımızı yapıyoruz. Aralarda 2 zincir çekiyoruz. Bu unako pırlantıda bir tık daha ince olduğu için ben 2 zincir çektim arkadaşlar.
ipim bunda kalındı. Bunda bir zincir çektim bu sırada. Çünkü suplamız büyüdükçe de toplamaması gerekiyor. Zaten onu siz ördüğünüzde de anlayacaksınız. Bir iki zincir çekiyorum. Bunda yani matematiği kolay. Bunun burada 2 zincir çektiysem bir üst sırada bunu 3 zincir çekerek, çünkü arttırmayla gitmemiz lazım. Genişledikçe supla sayıları da çoğalması lazım ki düzgün bir görüntüsü olsun. Sonuna kadar 2 zincir çekerek bu sıranın kutucuğunu yaparak gelelim arkadaşlar. Aralarda bir tane, bu kısımlarda da 2 zincir çekiyoruz. Bir tane ilmek atlayarak kutucukları oluşturalım. Evet arkadaşlar, 2 zincir çektim, sonuna geldim. Bakın, son kutucuklarımı yapıyorum. Arada bir tane kaldı, 2 zincir çekiyorum. Hemen şu 3. zincire sabitliyorum. Evet, şimdi 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Burada bir zincir fazladan olacak. Çünkü burada aralarda 3 zincir çekeceğiz. Artırmamızda bu bir zincir artırma yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Yine aynı, çok basit. Eğer 2 zincir çekecekseniz, hani ben bunda 2 zincir çektim ilk sırasında, üst sırada 3 zincir çekerek, pardon, bir zincir üst sırada 2 zincir, yani bir zincir arttırarak yaptım. Şu ikinci sıra kutucuğu ip kalındı, dediğim gibi burada ip ince olduğu için bu sırayı 2 zincirle, üst sırayı da 3 zincirle, bir zincir fazladan çekerek örüyoruz. Direkt başlarına batıyoruz kutucukların. Bakın buralara ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da sonuna kadar 3 zincir çekerek devam edelim. Avuç içlerim terlediği için arkadaşlar biraz tığ sesi, bakın bu şekilde gayet, eğer 2 zincir arttırmalarımız olmazsa böyle toplar supla bir araya. O yüzden de şimdi bu sıramızı da tamamlayalım ve sonuna kadar gelelim. Sonra da model kenarındaki bu oya kısmını, motif kısımlarına geçiş yapacağız. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Birleştirdim ben. 1 2 3 4 5, ilk etapta 6 zincir çekiyorum sadece bu başlangıçta. Buraya sabitliyorum. 5 zincir çekiyorum. Buraya sabitledim. Yine 5 zincir, sık iğne şeklinde böyle kutucuklar oluşturuyoruz. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Şimdi 2 tane, yani arada kalacak, bu değil, yanındaki. Yani şu motiflerimizin şu ilk sırasını yapıyoruz. Hazırlıyoruz arkadaşlar. Hemen 1 2 3 4 5 zincir aralarda, 1 2 3 4 5, eğer ipiniz ince kalınsa, özür diliyorum, ona göre siz ayarlamasını yapın. Ayarlamasını ona göre yapın. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yine 3. kutucuğumu oluşturuyorum. Bu şekilde aralarda 3 tane 5 zincirle yaptığım kutucuklar. Sonrasında 9 zincir, 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bir tane atlıyorum ikinciye. Tam direğin iç kısmına bu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5. Hemen bu araya 3 tane
kutucuk oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 sık iğne ile bağlıyorum. 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Eğer bu 9 zincir, dediğim gibi eliniz sıkıysa, yani böyle çok düz oluyorsa siz 10 yapın bunu arkadaşlar. Ben 9 yaptım. İpimin elimin ayarına göre, yani çok şöyle düz olmayacak. Çünkü bu trabzanları yaptığımızda biraz şöyle direkli, yani üçgen şeklini alacaktır. Ne çok gevşek ne de çok bu şekilde. Benimkisi 9 zincire ideal, ama dediğim gibi eğer sizinki çok şu şekilde düz duruyorsa bunu 10 zincir çekin, ya da çok böyle bu şekilde de durmasın. Onun ayarını yapın. Bakın benimkinin duruşu şu şekilde düzelttiğim zaman kenarlarını hafif böyle oval duruyor. Yani belli oluyor şu boşluklar. Aralarda 5 zincirle, burada 9 zincirle yaparak sonuna kadar gelelim. Buraya kadar bitirelim arkadaşlar. Suplamızın artık kenardaki oya kısımlarına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu kenarlarımızı da tamamladık. Şöyle gördüğünüz üzere şuradaki yıldız motiflerimizden oluşacak bu büyük gördüğünüz boşluklar. Toplamda birlikte sayalım. Hemen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 adet. Evet, 16 değil, 2 4 6 8 10 12 14 15 adet yıldız kenarlarındaki motiflerimiz olacak. Hemen şimdi buradaki, bakın, gayet hiç toplamadan suplamız devam ediyoruz. Boyutları gayet ideal. Ördüğünüzde göreceksiniz. Nako pırlantayla da rahatlıkla örebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle ekledim. Sonuna zaten 9 zincir çekerek burada yine dibine batarak eklememizi, birleştirmemizi yaptık. Şimdi bu 3 tane boşluk oluşturduğumuz ilk boşluğa bir sık iğne yapıyorum. 2 ve 3. Bunu ortalıyoruz. Tam ortada şöyle durmasını sağlıyoruz. 1 2 3 4 5 tane. 5 zincir çekmiştik. Hemen buraya geçiş yaptık. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen diğerine, burada 2 adet olacak. Piramit gibi üst üste 3 2 1 diye ilerleyeceğiz. Bu sırada 2 tane kutucuğumuz oldu. Şimdi hemen direkt buranın içerisine normal ikili trabzan yapacağım ben artık. Yani 2 seferde çıktığım trabzanları, 4 tane trabzanımı yaptım. Bu başta, yani şuradaki boşluğumuzun bu kenarıyla birlikte 5 tane görüntü, 5 tane trabzan görünüyor arkadaşlar. Biz 4 tane yapıyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere 2 3 4 trabzanımı yaptım. Hemen direkt, bakın, kutucuğun içerisine birleştirdim. 1 2 3 4 5 zincir, diğerine geçtim. 1 2 3 4 5 zincir, diğerine geçtim. Hemen zincir çekmeden
Bakın buraya geçiş yapıyorum. 1 2 3 4 trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyorum. Yine aynı 9 zincirle oluşturduğumuz boşlukların içerisine yine 4 tane trabzan ikili ve hemen birleştirdim buradaki boşluğa. Bakın arkadaşlar, zaten ördükçe anlayacaksınız. 2 tane gösterdim. Bundan sonra buraya kadar gelelim. Sürekli bu şekilde örerek devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suplamızın buradaki kenarlarındaki motiflerimizi oluşturacağımız ilk sıramızı ben sonuna kadar geldim. Toplamda bu sırada bu motiflerden 15 tane olacak. Şimdi hemen sırasıyla işlemi geçelim. Bir sonraki sırada ne yapacağımızı gösterelim. Şöyle birleştirme yerini de göstermek istiyorum. 9 zincir çekmiştik arkadaşlar. Bakın burada dokuz zincir çektim, birleştirdim kaydırma tekniği ile. Şimdi buradaki ilk 3 kutucuğumuz vardı oluşturduğumuz, hemen şu 3 ilmek içerisine tek kanadını alarak kaydırma yapıyorum. İlmeklerin içerisine batıyoruz arkadaşlar. Şöyle kamera açısını düzeltmek istiyorum. Şunu da bakın, şu tek kanat biraz sıkı çektiğim için zinciri batmakta zorlanıyorum. İki, üçüncüye de batıyoruz. Tam ortalamış oluyoruz. Kaydırmayla bakın buraya kadar çıktık. Hemen şimdi buradaki amacımız tepeyi bulmak. 3 4 5, hatta ben bu ilk 5 zinciri birazcık, çünkü bir sonraki sırada da buradan tepeyi bulacağımız için gevşek çekmek istiyorum arkadaşlar. Batışlarda zorlanmayalım. 2 3 4 5. İlk etapta burayı gevşek çekiyorum. 1 2 3 4 5 ve sonra tekrar batıyoruz. Piramit sistemi gibi böyle 3 2 1 diye azaltacağız. Şimdi direkt zincir çekmeden hemen 9 zincirin içerisine tam dibinden alarak ikili trabzan yapıyoruz. Artık 3 seferde çıkmıyorum ben bu kenar kısımlarında. 3 ve 4 tane trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa 4 adet trabzan yapıyorum. Yine 2 seferde çıktım, trabzanları yapıyorum. Ve şimdi direkt tekrar buradaki boşluk içerisine sık iğne ile geçiş yapıyorum. 2 3 4 5 zincir, bir diğerine geçiş yaptım. 3 4 5 zincir, bir diğerine
geçiş yaptım. Bakın buralarda aralarda şimdi 2 tane kutucuğumuz olacak. Hemen 1 2 3 4 1 2 3 zincir çektim. 1 2 3 4 trabzan yapıyorum. Tekrar yanındaki kutucuk içerisine batıyorum arkadaşlar. Bakın bu sıra bu şekilde devam ediyoruz. Hemen sonuna kadar gelelim. 4'er tane trabzanımız, ikili trabzanımız, ortalarda 3 zincir, yine buralarda 5'er zincirle gösterdiğim gibi örüp sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bakın hemen burada 3 tane kaydırma yapmıştık ya başlarken. Şu 3 kaydırmanın tam üçüncüsüne dibin şöyle tek dalını alıyoruz. Buraya yine tekrar kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Tabii sonunda yine 4 tane trabzanla bitiriyoruz. Tekrar şimdi kutucuğumuzun tepesini bulmak için yine bu 3. ilmeğe kadar kaydırma yapıyoruz. Tek dallarını alarak şöyle bakın, başta çektiğim bu ilk 5 zinciri gevşek çekmiştim. Çünkü zor oluyordu batması. Sık iğne de olur direkt içine ama sık iğne biraz daha kalın görüneceği için ben sık iğne yapmıyorum. Üçüncüye de batıyorum. Bakın gevşek çektiğim için bu kez rahat bir şekilde tek dallarına şöyle battım. Bakın yine tepeyi bulduk arkadaşlar. Evet. Hemen bir, hatta sonuncusunu şöyle içine de batabiliriz. Direkt şu ortasına, tek dalına değil de bakın şimdi daha iyi oldu. Çünkü tek dalına da battığımız zaman bayağı ip ayrık gözüküyor. Şöyle tam ortasına, yani iki dalını birden iki dalını tığa geçirerek batırdık. Hemen 1 2 3 4, yine burayı ben onu unuttum. Bunu da siz unutmayın. Yine gevşek. Yani çok hafif, çok sıkmayalım burada zincirlerimizi. 2 3 4 5. Birazcık gevşek olursa bu başlarken bakın şuraları, şu kısımları yaparken rahat bir şekilde batmamızı sağlayacak. Şimdi bakın burada bir tane oldu. 3 2 1. Hemen arkadaşlar şimdi yanındakine bakın, buraya battık. Bir, şunu değil, şu yanındakine trabzan yapıyoruz. Buradaki 4 trabzanın üzerine 4 tane trabzan gelecek. Burada 3 zincir çekmiştik. Bunların içerisine 2 önce yapıyoruz. Tekrar 3 zincir, aynı yere 2 tane daha ikili trabzan. Hemen yine 4 tane trabzanın 1 2 3 4, toplamda 6, 1 2 3 4 5 6 oldu. Şimdi buradaki boşluklarımıza yine alt sırada nasıl birleştirdiysek o şekilde 4 5 birleştiriyoruz. Bu kutucuğumuzu yapıyoruz. Hemen trabzanlarımızın üzerine 4 trabzanın üzerine aynı
üzerine gelecek şekilde içlerine, tepelerine batıp yapıyoruz. 3 zincir içerisine 2 trabzan, sonrasında 3 zincir çekip yine aynı boşluğa 2 trabzan daha yapıyoruz ve yine 4 trabzan üzerine 4 tane olacak. Yani bu sırada da 2 trabzan arttırarak alt sırada 4 tane yapmıştık boşluklara, bu sırada 6 trabzana çıkardık. Şimdi tekrar bu iki boşluğumuzun ilkine batıp 4 5 zincir çekiyoruz ve bir tane boşluk oluşturuyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, çok basit. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Devam ederek son sıramız kalıyor. Son sırayı, bu sırayı da sonuna kadar yapalım. Bir üst sırada birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, yine geldik sıra sonuna. Son sıramız kaldı. Hemen burada yine bakın 3 tane kaydırma yapmıştık. Şu ilk, yani üçüncü yaptığımıza, şu kısma, yani buraya değil, tam bir alt sırada yaptığımız birleştiriyoruz. Ve tekrar yine hemen buradan ilk ikiyi tek dalına alabilirsiniz. Üçüncüyü de tam ortasına şöyle tepeyi bulmak için bakın tam ortadan yapıyorum ki şu kenarlarda çok kalın bir görüntüsü olmasın. Şöyle orijinal, aynı bu tarafta yaptıklarımız gibi durmasını sağlıyoruz. Bakın, belirginlik yok. Şimdi hemen direkt son sıramız bu. Bu bir alt sırada yaptığımız, bakın kaç taneydi? 6 tane trabzan üzerine 2 3 4 5 6 trabzan yapıyoruz. Burada da yine artırmamız olacak. Burada 3 zincir çektiğimiz yere 2 tane trabzan yaptık ve 1 2 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Burada bunu siz 4 de çekebilirsiniz. Bakalım nasıl durduğunu. 4 de olur. 4 tane yapalım. Daha böyle şu ucundaki şu kısımdaki daha bir uzun olsun. Eğer çok eliniz sıkıysa 5 tane de çekebilirsiniz. 2 zincir çektim. Bakın burayı dediğim gibi 4 de 5 de çekebilirsiniz. 4 çektim ben. Hemen 2 tane yine trabzan yaparak 1 2 3 4 bakalım 1 2 3 4 5 6 7 tane oldu. Hemen 1 2 3 4 5 6 7 8, bakın bir alt sırada 4, üst sırada 6,
Burada da 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2, pardon, şuraya batmayı unutmuşum. Eksik, o yüzden göründü. Yanındakine batarak başlamışım. Hemen buraya. Burada da 8 olacak. Sekiz. 8 tane yaptık. Şimdi bu arada kalan bir tane, bakın, boşluğumuz, yuvamız var. Tam ortasına direkt sık iğne ile kapattım. Hemen yanından trabzanlarımızdan arkadaşlar, şu kısımdan batarak yine trabzanlarımızı yapıyoruz. 3 4 5 6 7. Şunu saymıyoruz. 2 4 6 7 8. 1 2 3 4 tane çektim. Dediğim gibi siz 5 tane de çekebilirsiniz bu kısımda. Şuranın ne kadar sivri durmasını istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz orayı. 4 tane ideal oldu. Hemen yine boşluğa 2 tane daha trabzan. Ve yine 1 2 3 8. Yine buradaki boşluğa direkt sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın, buraya geçiş yapıyoruz. Direkt yine trabzan yaparak, bu kadar. Son sıramız arkadaşlar. İdeal bir büyüklükte oldu. Suplamızı ördüğümüzde göreceksiniz siz de. Nako pırlanta ile de gayet güzel bir supla oldu. Siz koton ipleri de, yine daha kalın koton ipler var. Onları tercih edebilirsiniz. Supla ipleri var, polyester içerikli. Başında da videonun belirtmiştim arkadaşlar. Ben dediğim gibi sizlere sadece tarif veriyorum. Sayıları birçok iple yapabilirsiniz. Sayılar tam ideal. Kanalıma da abonelik ücretsizdir. Abone olarak, beğeni ve yorum yaparak videolarımı desteklerseniz devamı gelecektir inşallah. Çünkü videolar büyük bir emek içeriyor. Yani bu bir suplayı bile 3 günde yayarak çekiyorum. Zaman olmuyor. Kısıtlı zamanımız. O yüzden de sizin destekleriniz önemli. Devamı gelmesi için de. Tabii ki de videolarımızı izlenip beğeni alınca daha da hevesli oluyoruz videoların devamını çekmekte. Bu yüzden de sizlerin desteği çok önemli. 1 2 3 4 zincir çektim. İki zincir, trabzan. Bu şekilde ilerliyoruz. Bunu da son göstereyim. Son sıramızda tamamlayalım ve suplamızı bitirelim. Evet, bu tamam. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Burada bağladım. Bakın gayet şık. Dediğim gibi şu kısımlarını siz daha büyük 5 zincirle de yapabilirsiniz. İdeal oldu. Kenar kısımlarını da tamamladık. Sonuna kadar bu şekilde örelim. Suplamızı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Hemen buradaki birleştirme yerini de sizlere göstermek istiyorum. Bakın yine 1 2 3 4 5 6 7 8 tane trabzanımızı yaptık. Bir alt sırada 3 tane kaydırma yapmıştık. Ortalama ortasına gelmek için. Şimdi burada hemen şöyle ikisini birden alabilirsem bu yaptığım kaydırmanın üçüncüsüne birleştiriyorum bunu. Bir zincir çekip burada ipimi keseceğim arkadaşlar. Tamamlamış olduk suplamızı. Arkada ipimizi de en sonda gizleyelim ve şu şekilde bayağı dediğim gibi ölçüleri o kadar güzel ki tam böyle ideal bir supla ölçüsü. Ekrana da sığmıyor zaten. Instagram sayfamda paylaşırım, boyutları gayet ideal, çok güzel oldu. Şu şekilde ikiye katlamak istiyorum ben, daha net görünsün istiyorum. Bu kadar da çok basit arkadaşlar. Birlikte gayet keyifli, zevkli örmesi yıldız modeli suplamızın. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olarak ücretsiz, videolarımı da beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok isteniyor. Supla modellerin, farklı supla modelleri bana çok yazan var bu konuda. Hem Instagram sayfamdan hem kanalımdan supla modellerini, değişik supla modellerini sizlerle elimden geldiğince paylaşacağım. Bu da yapımı çok pratik ve çok şık, görünümü çok şık bir modeldi. Sizlerle paylaştım. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.